An tachtain se chaite rinne mar crothanna dótí. Ná dermid inis go raibh fad agus leithid buintach le crothanna dótí. Le crothanna Trí-Thoiseacha tá fad leithid agus dainnacht. Agus féicimid sin níos daine amárach, ach inómh beidh ceacht ealaín agus táimid chun Lámh Trí-Thoiseach a tharraingt. An gcéad dul sios cad a bheidh uait. Beidh rialóir uait, beidh peann luaidhe uait, agus réimse dathanna. Cad iad na dathanna a úsáidigh tusa. Tá mise chun darrag, dubh, bán darrag, goram agus glas a úsáid. Ach bí cinnte go raibhníonn tú do gcathanna féinnig. An céad céim san ealaín seo ná imlíne de láimh a tharraingt. Mar sin, gan na huile muile tá mise chun imlíne mo lámh a tharraingt amach. A mise beidir ag déanamh é beagán níos tapúla mar is cór, ach dír bí deas cór amach leis. Agus an sin tosíonn tú le de chuid línta. So tá an lámh tarraingthe agam, agus ní mór dom línta a dhéanamh. Ná tá cad agat rialóir a úsáid, nó más mín leis, rialóir a úsáid, agus gach centiméadar nó gach centiméadar go leith a dhéanamh. Is fearlumm sa línta a tharraingt go saorga. Mar sin, seolum, línta díreacha agus an isis. Déanann tú cuar an líne nuair a hagann tú chuig gach méir. Sin puinte antáchtach chun Lámh Trí-Thoiseach a chur in úl. Mar sin, lenig mé raig. Ná, tógadh sibh faoi dara go bhfuil mise ag déanamh go réasúnta tapig é, ní gádas é dhéanamh mar seo. Agus téann tú síos tríd an lámh ar fad. Bí cinnte go raibhníonn tú do gcathanna féinnig. Tá cead agat péda a raibhnú, beidir dad a cúnta nó tá darrag a úsáid agam inómh de bhar gur raibh as corcaigh dom, nó beidir da de shráidbhaile, nó da de chlub, nó da na scoile. Agus nuair tá na méire críochna a goibh déan cuar fada tras na caol na láimhe. Agus síos tríd. Nis an chéad spruk eile a bheith agat ná chun dathanna chur isteach. Déanann tú na dathanna ag bun gach líne agus an sin faoi bhun a chéile. Mar shampla. Agus an sin tá mé chun bog a roigh go darrag. Ná téann tú síos tríd, ná darú dul síos tríd. Agus mar sin de. Go dtí go bhfuil an íomhá líonta ina iomláin agat, agus go bhfuil íomhá Trí-Thoiseach buinte amach agat. Bí cinnte go leanann tú córas céanna dathanna. Darrag, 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 darrag. Goram, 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 agus mar sin tríd. Ganarí libh sáile.